السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، للنبي وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، لهم الفاتحة. بسم الله. ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ولأساتذتنا ولمحبتنا وذريتنا وتلامذتنا لهم الفاتحة. Selapuq keluarge saq meninggal dunie, bije jari tiang pelinggih, bai baloq tiang pelinggih. Saq masih irup endah, mudah-mudahan tejari-jari panjang saq taat. Tiang pelinggih mudah-mudahan biasa dalam kuat iman Islam. Al-Fatihah. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Al-Mukarram dan Tuan Guru yang saya hormati, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap jemaah pengajian yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, lantaran taufik dan hidayah Allah, tiang pelinggih ulih kesempatan, ulih kesehatan. Malik endah tiang pelinggih tekican siq Allah kekuatan iman, kekuatan Islam. Ampun mauq ngiring bersilaturahim. Dakaq berembe-rembe kesehat inaq, laguq ndeqn araq kekuatan iman, ndeq bau yaq lampaq juk taoq niki. Laguq lantaran kekuatan iman, kekuatan hidayah Allah, sehingge tiang pelinggih mampu gerakan naek lampaq juk taoq niki. Alhamdulillah, jamaah sekalian. Selanjut jamaah sekalian, salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Mudah-mudahan selalu tercurahkan keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Junjungan tiang pelinggih, Imamul Anbiya'i wal Mursalin, ikutan tiang pelinggih pada diri Rasul itu sungguh adalah kebenaran yang hakiki, dan itu disebut dalam Al-Quran. Nenten tiang pelinggih miaq paran, laguq niki adalah pemaran Allah Subhanahu. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Ndeq naraq to tiaq pete contoh. Ndeq naraq lain tiaq pete suri toladan. saq lebih solah selain isiq Deside Rasulullah sallallahu. Maka Rasulullah niki al-basyar la kal basyar. Manusia tetapi tidak sama dengan manusia. Karena penuh kesempurnaan, sampai akhlak beliau dijunjung oleh Al-Quran. Akhlak beliau disebut dalam Al-Quran, dipuji di dalam Al-Quran dengan firman Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Subhanallah. Pujian Allah. Setui jatin pada diri kamu Muhammad. Khuluq, akhlak, tata cara hidup, cara bergaul, azim, yang paling agung. Jamaah sekalian, iling. Niki masih pembukaan niki. Nggih, iling. Akhlak bagus niki terbagi jadi telu, jemaah. Akhlak solah niki menah lengeq jandik. Akhlak bagus niki terbagi jadi telu. Saq paling bawaq teparan aran hasanah. Akhlak solah. Mbe ruen tande nie berakhlak solah? Lamun batur solah, sin bales nisiq solah. Lamun batur senyum, mun bales nisiq senyum. Batur ndeqte tanjaq pelecing, lemaq nie tanjaq pelecing. Pokok solah tebales siq solah inaq. Nggih. Niki wah hasanah aran. Saq lebih atas malik, teparan aran akhlak karim. Akhlak karimah. Araq ibu-ibu saq aran karimah. Nike solah tebales siq saq lebih solah. Ah, iling niki. Araq aran sai karimah. Solah tebales siq saq lebih solah. Ayo mari, kodang. Solah tebales siq lebih solah. Mbe nike, jemaah? Andin dateng temui juk gedeng, andin ite latlo betemui juk balin sopoq batur, tesatuq ngupi. Alhamdulillah kupi laguq nike kan mbe naraq gule, mbe naraq bubuk, mbe naraq aiq, mbe tetedengan aiq. Alhamdulillah. Nggih, dendeq gati ngerumun makaq-makaq kupi dendeq. Nggih. Alhamdulillah. Laguq alhamdulillah. Nie dateng juk balin tite ngayu, ndeq tape niki yaq bebales inaq nggih. Laguq isiq tehormat laloq nie dateng tu berkunjung juk ite, silaturahim juk ite. Mut seduhan kupi susu, araq susu malik. Kupi susu. Suang nike mum satuq nyenyampah. Wah, berumbuq jari kan? Baruq sekedar kupi doang. Mangkin niki kupi susu malik terus penyampah. Ini mesaq beliangan endah abu maiqan sekediq siq meromboq pokok ruen kanduq nike inaq nggih. Entam saq hormat. Nie teparan aran karimah inaq. Solah tebalas siq lebih solah. Subhanallah. Laguq iling, dendeq gati beniat pelungguh nike. Salom saq japan nyampah adin hatao, irani kupi doang. Burung mauq pahale. Burung mauq pahale. Iling niki. Dendeq gati beniat mule siq taq hormat tamu. Sengaq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim daifahu." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah ia memuliakan tamu atau temui. Malah ini nah beromboq inaq, bare dimin uleq boyang. Dada-dada komak tu makaken. Jauh. Sampai seperti itu. Iye wah nike teparan akhlak karimah. Bagus tebales siq lebih bagus. Alhamdulillah. Wah atasan derajat niki. Laguq saq nomor telu jaq inaq berat gati. Berat gati. Saq teparan aran akhlak azimah. Agung nike kan wah santer atas siq mulie. Lamun bagus, bagus aran. Mulie baruq sekalian pelebih. Pelebih. Lamun saq teparan aran azimah jaq Ndeq sekedar bagus, ndeq sekedar lebih bagus. Laguq nie jemaah wikan, berembe ruen keadaan dengan saq ahlak azimah. Kejelekan tebales isiq kebagusan. Ane inaq kire-kire berembe, berat atau ndeq? Wah, ini jaq jeneng berat tuan, tidak bahasa. Berat tidak ni jaq. Biase ni jaq, mun naq uwah yaq pelewas manuk jaq bareh batu, wah, ndeq nyang kepekor manuk batu. Jamaah sekalian, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut dalam Al-Quran baru, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar berada pada akhlak yang agung. Nie jaq Rasulullah ndin kenal aran musuh. Ndin araq aran musuh. Ndin araq aran dengan ndeq demen. Pade entan solahan dengan saq ndeq demen kance dengan saq demen. Pade entan solah kance sahabat dait musuh. Subhanallah, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah adalah mulia, maka insya Allah tiang pelinggih menjadi umat yet milu mulia. Alhamdulillah. Iya, beta boleh syukur tinaq. Dakat sama si dengel-dengel laguq mudah-mudahan gamaq saya jari bagian lemaq saya tican sepaat siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian, jari nike baruq eling. Dakan saq ahlak solah masih tebagi baruq nggih. Jari bagus doang, lebih bagus, saq paling bagus itulah azimah tadi. Kejelekan dibalas dengan bagus. Subhanallah. Niki jaq luar biase. Ande ninaq ndeq muah gati atau tanjaq kanduq sekali-kali, laguq pelinggih madim tetep beniat betanje lamun araq. Mun ndeq araq jaq napi simaq betanje nggih. Nggih, mun araq jaq tanjaq nggih. Engkah gati ni jadi kabeh rasa rasen sebien. Engkah inaq, engkah gati. Nikilah tetap berakhlak, malah akhlak Rasulullah sallallahu. Nah, muah mangkin jaq niki baruq gambaran baruq niki jamaah sekalian nggih. Nah, muah mangkin yang tiang bahas niki adalah araq telu sering gati tersebut jamaah sekalian, araq aran taufik, araq aran hidayah, araq aran inayah. Namun mbe ie, nende menaq pidato jaq wajib naq tesebut nike. Marilah kita memohon taufik, hidayah, dan inayah kepada Allah. Napi nike? Nah, ie tiang bahas mangkin untuk tiang pelinggih niki gairah, insya Allah memasuki bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian, telu kata saq baruq nike, pertame teparan aran hidayah. Hidayah niki, waalaikumsalam. Hidayah niki napi artin jemaah? Artin petunjuk. Petunjuk jemaah sekalian. Laguq tentu dengan saq mauq petunjuk nike dengan saq mele teperitoq. Silaq juluq. Andin mah jelas ni. Langan salaq, nak kake ndeq langan. Eh, wah biase kaku padahal ndeq ni langan. Eh, kuase Allah Taala ndeq gamaq menu lalo. Mun wah jelas. Bekeh jarin, berarti nie jadi naq mauq petunjuk. Dakan naq tebeng petunjuk, laguq ndin mauq petunjuk. Lantaran nie bekeh, ndin mele terimaq petunjuk. Niki leq kance pade manusie ni. Menang masih Allah jemaah sekalian. Jadi petunjuk dari Allah itu berlaku kepada semua hamba. Berlaku kepada semua hamba. Iling jemaah sekalian, mangkin demen dateng waktu asar selapuq dengan ngebang, kan? Ngebang nike petunjuk nike, pembaraq. Wah, ie maq pade sembahyang, manik Allah Taala. Laguq saq dateng jaq dateng, saq ndeq dateng jaq ndeq dateng. Berarti ie wah no. Ie nike aran dengan dengah petunjuk atau ndeq dengah petunjuk. Subhanallah. Niki iling jemaah sekalian ni. Apa itu? Halo, apa nak? Halo? Apa? Anggih tu nah. Angkaq baruq te langak laguq side ndeq mete, Neneq Kaji ni waktu ndeq langan lauq tao. Awan, mbe Ridho, araq te Ridho? Mame mbe Ridho masak. Oh, tu leq anu, selanin bapak tu boyang kepeng apa? Tu leq selanin bapak boyang. Uliq, uliq. Oh, yuk, uliq. Araq dengan pasang dilah badan niki baru mau. Bapak saq boyaq jari naraq niki. Waktu dateng niki taun ngepel, astagfirullah. Laguq nggih, ye, waran baru. Petunjuk baru niki. Subhanallah. Kembali ya, Mas sekalian, baru petunjuk niki nggih. Jadi petunjuk niki jaq berlaku umum, jemaah. Seluruh tiang pelinggih niki mendapat petunjuk. Silaq geran naq tebideang, tanaq nembang demin kurang dengan taek berjemaah kocek-kocek, dengan tanaq dengan sarapan niki doang biasa. Laguq kan tetep beleq suara ngepang. Adin tedengah. Yen litu atau ndeq jauh dikedoak kena. Karena niki, apa, kewajiban untuk menyampaikan petunjuk itu, informasi, informasi tentang telah adanya waktu, jemaah sekalian. Nah, maka petunjuk itu penting disampaikan, jemaah sekalian. Petunjuk itu penting disampaikan, peringatan, jemaah. Mun nanti araq dengan ngebang, kira-kira berhenti. Temom, andin mati dilah, biari coba terasa idam dunia ni gelap. Padahal ni ngebang kan, laguq selapuq batur kena, wah, araq waktu apa nanti. Kembe niku, karena seperti itulah pentingnya yang namanya petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah sholli. Nah, itu petunjuk. Jadi, taufik. Apa tadi? Hidayah, ya. Hidayah. Subhanallah. Jadi, hidayah itu berlaku umum, jemaah sekalian, tapi tergantung dari mereka, apa dia mau ngambil hidayah itu atau tidak. Dia mau mengambil petunjuk itu atau tidak. Niki entan tesebutan sampai-sampai Rasulullah hanya mampu memberikan petunjuk informasi, aturin tentang agama saja, bahwa ini Islam, ini baik, ini buruk. Tapi Rasulullah tidak bisa memberikan keimanan kepada hamba. Din tahu. Maka Al-Quran menyebutkan, "Innaka la tahdi man ahbabta." Sungguhnya engkau Muhammad tidak bisa memberi petunjuk kepada siapa yang kamu cintai. "Walakinnallaha yahdi may yasha." Laguq Allah yang memberikan petunjuk kepada siapa yang dikehendaki. Ini laun kance taq bereken santren, bereken masjid, ndeq entae kinaq. Laguq justru saq ndeq renggang tao gedeng, iye tae. Kembe niku, itulah Allah. Itulah Allah. Tergantung dia mau menerima atau tidak. Jadi petunjuk itu mau kita terima atau tidak. Mau taq pura-pura gedong, ya dakan deke santren tao ndeq tae. Nggih, subhanallah, jemaah sekalian. Jadi nikilah petunjuk dari Allah Subhanahu wa Taala, walaupun berlaku umum, tergantung dari jemaah mau mengambil atau tidak. Kemudian karena pentingnya petunjuk itu, penting baru saran hidayah niki. Maka wajib, jemaah sekalian, wajib niki. Tiang pelinggih mohon hidayah itu 17 kali sehari semalam. Maraq jumlah rakaat sembahyang, 17. Ihdinas siratal Allah. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus. Allahumma sholli ala. Mun taq ndeq teperituq, ndeq tepetunjuk siq Allah, ndeq cerminan langan taq jok masjid, ampure. Dakan meni ketenang dilah listrik. Laguq atin soq andinman bukaq berembe taq ini lampaq, jamaah sekalian. Maka itulah pentingnya kita memohon kepada Allah, "Ya Allah, berikan kami petunjuk untuk menuju jalan yang lurus." Mu wajib inaq, wajib ngucap saq baruq kene, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami jalan lurus. Mula mun mangkin doang wah taq wikan petunjuk nike. Wah tun taek kena. Wah biase majok masjid nu. Mun ande taek sejelo berat gati idap. Karing ngeraq eleq siratal mustaqim men ndeq lancar lalo. Pasti, Mas sekalian, maraq entan saq ngiring mangkin. Iye wah yaq lancar teraq leq siratal mustaqim. Insya Allah, mudah-mudahan, jamaah sekalian, mudah-mudahan. Adin teredaq bae leq idup tiang pelinggih niki, tekican gamaq jalan mudah untuk taat kepada Allah Subhanahu. Niki jamaah sekalian. Niki, eling kan? Nah, niki jamaah sekalian baru petunjuk. Jadi saking pentingnya harus kita berdoa, jamaah sekalian. Kita berdoa mohon petunjuk itu. Nah, itulah pentingnya yang namanya petunjuk. Ya, Mas sekalian. Di mana tempat petunjuk tiang pelinggih? Ada dalam agama. Petunjuk tiang pelinggih niki ada dalam agama. Dan petunjuk itu ada di dalam Al-Quranul Karim. Ada di dalam Al-Quran. Napi pekayunan. Semuanya ada dalam Al-Quran. Dan itulah petunjuk yang harus kita ikuti. Jalan yang harus kita ikuti. Tatkala kita ditanya, mana siratal mustaqim itu? Kan baru kan dat nunas, ihdinas siratal. Ndeq saq sekedar kena ihdinas sirat doang. Peritoq langan. Nakaken mbe langan. Ndeq tuah kena siratal mustaqim mule dunie jaq. Mbe langan. Andeq tak kepusaq, nunasan mbe langan tajuk niki. Enggak, langan dong beketuan, mun mangkin. Lamun eraq jadin romboq, siratal mu. Harus meromboq kena mustaqim. Harus lamun eraq jaq siratal mustaqim. Mana siratal mustaqim itu? Penjelasannya di dalam tafsir menyebutkan, "Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was sholihin." Itulah yang namanya siratal mustaqim. Jalannya siapa? Jalannya para nabi. Nabi ndin wah beselisih leq ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndin wah beselisih, ndin wah piu. Suan nike. Wasyuhada. Jalannya orang-orang yang mati syahid. Minan nabiyyin, ya, wasyuhada, wassolihin, dan jalannya orang-orang soleh. Kembe nangkan dengan soleh yang tersebut? Yang dimaksud dengan jalan yang lurus itu, yaitu siratal anbiya, jalannya para nabi, jalannya para rasul, jalannya para syuhada, jalannya orang-orang soleh. Jamaah sekalian, sebanding kance doe tiang pelinggih saq araq leq tahiyat. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Enggak nike saq tame leq doe dengan sembahyang selapuq leq dunie. Pire semiliar kelueq dengan sembahyang leq dunie ibadah solat, selapuq doeang saq teparan aran ibadikas sholih. Hamba-hamba yang soleh. Muq berembe ruen hamba saq soleh, jamaah sekalian? Lamun panjak Allah Taala saq soleh, jamaah sekalian, dakaq sekediq ilmu, laguq ndin wah adeq taat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang ndin teperhitung, ndin tendeng siq gubuk, tame paksetan. Amun araq acara iniq tundang, iniq nendiq, laguq nie jaga ketaatannya kepada Allah, nie tame juk as-solihin. Ye lueq lamun soleh niki jaq. Leq gubuk tiang pelinggih ye lueq. Dengan saq jaga taat, dengan saq jaga solat, puase sunat Senin Kemis. Orang-orang yang menjaga ketaatannya kepada Allah itulah termasuk orang yang as-solihin dan masuk pada doa orang yang beriman di seluruh dunia. Masya Allah. Barokah, jamaah sekalian. Mudah-mudahan tiang pelinggih tame juk golongan orang-orang yang soleh. Orang salehin. Dakaq saq ndeq semput kene ustaz. Laguq kita jaga taat kita kepada Allah Subhanahu. Demen waktu tiaq solat, wah tak tergerak biangan. Malah di teman, wah tak lalu ngulu, inaq. Wah, naru araq waktu ni baik. Telah lalu jam diri. Kembin. Karena dia merasa diawasi dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah ibadika sholihin. Jadi sebanding dengan itu, maka jalannya orang-orang yang soleh termasuk juga adalah ihdinas siratal. Iya, saq perlu diikuti ni. Jalannya para anbiya, jalannya para syuhada, jalannya para solehin. Allahumma sholli ala Muhammad. Jemaah sekalian, nikilah makna daripada hidayah. Iling. Penting berarti petunjuk, inaq? Penting. Malah lebih penting petunjuk Allah dait naq mangan nginem, inaq. Kok taq mangan nginem, enggak sekedar taq telang nyawe tu doang. Laguq lamun petunjuk Allah ndeq taq mauq jaq, ndeq naraq tadah telemaq yaq, ndeq tao yaq mati husnul khotimah. Ndeq naraq tadah. Nah, inilah jamaah sekalian, maka pentingnya petunjuk. Mintalah petunjuk itu jamaah sekalian. Nggih, berulang-ulang. Oh, baruq ampure. Ndak tiring si Al-Mukarram Tuan Guru baruq ngiring nyeribuq. Nyeribuq nike dalam rangka memasukkan petunjuk Allah, jamaah sekalian. Ye tamaq kalimat Allah juk dalem atin. Lemaq menjelang sakaratul maut, dakaq-dakaq ndeq tetuntun, inaq dendeq wah tuntun naq kake. Inget ah, babuq ndeq kalah dendeq. Dengan sendirinya akan keluar la ilaha illallah. Pesugul diriq. Pesugul diriq nina. Maraq misal pelungguh misiq gelas, tergantung siq misiq. Lamun misiq siq aiq, aiq jamaq aiq. Lamun misiq siq aiq susu, aiq susu. Ndeq miniq pelungguh misiq siq es, mu mele meq enem susu, mu mele meq rasen susu, ndeq niniq. Tergantung isi-isi jamaah sekalian. Lamun isiq siq la ilaha illallah, yang keluar adalah la ilaha illallah. Alhamdulillah, Al-Mukarram Tuan Guru. Luar biasa. Nggih. Mudah-mudahan jamaah sekalian, itulah bagian daripada kita menyadari diri kita adalah hamba Allah. Fadzkurullaha dzikran katsir. Sebutlah Allah dengan sebanyak-banyak. Alhamdulillah. Luar biasa niki Al-Mukarram niki, jaq enggak anu niki mau bedait pelungguh menjak santer besim kuat sana aku niki. Apa gap kene tuan, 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 kuat tuan pasti. Lah sing selapuq tong pimpin pengajian kene. Silaq muka rekeng tutuq sin lelah beliau. Laguq ndeq naraq aran lelah tetep sehat silaq. Luar biasa. Karena mudah-mudahan tetap senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Coba kiri kanan ton pimpin pengajian. Ya Allah, Al-Mukarram pelinggih kene. Laguq alhamdulillah mudah-mudahan tetap sehat. Nggih. Niki baruq nyeribuq tampil. Salat tasbih. Ya Allah, ibadah-ibadah yang jarang kita lakukan jamaah sekalian. Nggih. Alhamdulillah. Nah, itulah tadi makna hidayah. Hidayah adalah petunjuk. Dan petunjuk yang kita maksud adalah petunjuk menuju jalan yang lurus, jalannya Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang apa itu taufik? Taufik, subhanallah. Atasan taufik dan petunjuk. Petunjuk baruq rate entan tebing, nggih. Juk hamba Allah diberikan semua petunjuk, cuma hamba mun pilih diri, araq saq mati, araq saq ndeq mati. Laguq lamun taufik jaq inaq. Taufik niki arti napi jamaah sekalian? Taufik niki maknanya adalah kekuatan jamaah sekalian. Kekuatan. Istiqomah. Itu maknanya taufik. Bisa maraq niki pelungguh. Jemaah saq tetep ngaji, ampure niki. Insya Allah, demen dateng beandar naq jelo Ahad, tuan saling ketuan kaji batur. Naq kaken, lalu lemaq. Kembe niki, wantaq araq istiqomah leq ati. Ngerti? Wantaq tame niki. Berarti tiang pelinggih maraq nike wantaq tekican taufik siq Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ye niki tande nina. Ni no langgeng. Tande ndeq gawe sopoq pegawean solah. Nyesel, mu sedih. Ape aran saq araq-araq kampung handi mauq lalo ngaji aran oneq. Niki mun anuan diriq. Mun salaqan diriq. Atau ande nande taek berjamaah, naq kaken gare-gare naq turut meriap. Iye wah sin sesali lalo, maka-maka kalu betulung aran baruq. Ndeq karan mauq berjamaah. Mun niur diriq niki, berarti nie wantaq tetamaan saq aran taufik. Araq kekuatan taat di dalem diriq. Dan nike adalah pertolongan Allah, ya. Pertolongan Allah. Pertolongan Allah. Jemaah sekalian, lamun niniq tiang pelinggih pikiran ibadah saq ndeq gawe, iye wah tanda cintanya Allah juk tiang pelinggih. Lamun wah ndeq pikiran, jadi taon, tekangen matun ndeq niki. Ndeq wah pikiran kena. Wah taek atau ndeq juk masjid, ndeq wah pikiran diriq. Niki jaq itah, tekangen matun ndeq siq Allah mindah niki jaq. Laguq baruq jaq jelas. Lamun masih pikiran taat, masih pikiran ibadah, berarti insya Allah bagian dari taufiknya Allah. Kekuatan niki, tiang pelinggih diberikan kekuatan untuk istiqomah. Angkaq tiang matur piran niki jamaah sekalian. Lamun pelinggih mangkin niki jamaah sekalian. Sampun kan piran tiang aturin amalan solawat nggih. Mudah-mudahan naq masih telinga. Lueq piran takut. Amalan istighfar juga tiang aturin pelungguh nggih. Insya Allah dengan pelungguh ngamalin istighfar, maka insya Allah urusan kita akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nenten tiang pelinggih maq selesaian diri, tapi akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Istighfar jemaah sekalian. Kita membaca solawat. Malam hari kita usahakan solawat yang di tahiyat niki naq, kan beriuk. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sendeqman tindoq dendeq gati ndeq naq. Nggih, dendeq gati ndeq. Lamun tetep amalan solawat saq baruq nike, pire? 400 laguq inaq. 400. Sendeqman tindoq. 400, la ilaha illallah. Nah, apa naq kene 400 ya. Wah, jeneng remo-remo naq kake. Coba naq tekene. Apa aran semenoq ang mau bantuan lengan dese no? PKH tebing asatag yang remo. Nah, ni bapak amalan lebih 400 yang remo. Inaq nggih, 400. Solawat saq baruq nike tebaran siq ulama aran solawat Syajaratun Nuqud. Solawat pohon uang. Subhanallah. Siapa yang mengamalkan solawat tadi, ibu bapak, bilang malem. Dendeq adeq ni. Semaken talet lolon kepeng leq junun leleq. Ndin mungkin naq tepetiq siq dengan haq lainan kecuali nie haq ipin, jemaah sekalian. Maknanya rezekinya orang itu akan mengalir sepanjang perjalanan hidupnya jika dia mengamalkan solawat yang tadi. Mumut apal selapuq ni naq, ni ain di dait ni wat betahiyat selapuq. Cuma karing taq pusetan taq amalan doang ni. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Itu usahakan. Laguq lamun masih leput-lepit, jaq inaq masih tebaran aran amalan. Koma artin teketuan, an mati ndeq, nirup ndeq kan? Ya nan koma. Dakaq ndeq tao begerak awak nim tao ucap. Laguq wah araq amalan saq wiridan nike tetep diitung pahale siq Allah Subhanahu wa Taala. Ane. Iye harapan niki naq angkaq lueq-lueq bebinaq wirid. Bapak sangka tao masih terekeng eraq. Dengan kembe? Batur jemaah saq lainan pade ngamalan. Nie terekeng hadir. Subhanallah. Niki yang namanya wirid. Makanya jaga wirid kita. Termasuk Baruan Mukarram. Waalaikumsalam. Nganjurkan kita untuk sholat tasbih. Sekali seminggu tetep Al Mukarram. Udah luar biasa. Wirid jari niki Al Mukarram. Wah tamo wirid. Lamun wah berulang-ulang sampai berapa Allah. Sampai 40 kali, insya Allah niku udah masuk wirid. Nah, sekali nggih. Usahaang mangkin lueqang taq pinaq wirid. Lueqang taq pinaq wirid, karena nanti pada saat tame saq aran jazak menjelang sakratul maut nike kan wah engkam tao tetuntun pelungguh. Telangan manuk, ndeq naraq ro naq begerak-gerak, pelinggih telangan pisiq, ndeq aken karing naq tao begerak-gerak, ndaraq wah nike jaq wah engkah tao kembe-kembe. Tapi karena kita sudah punya wirid, maka dihitung pahalanya oleh Allah Subhanahu. Dengan saq maraq baruq nike, inaq amaq, tatkale naq tejambut nyawe, hai dateng malaikat yang membawakan wiridnya. Kalimat la ilaha illallah itu yang datang sendiri, Bapak Ibu. Leq julun. Sampai ada seorang ulama menyebutkan, semarang andang naq ngongoq kene jenazah nike tulisan la ilaha illallah doang. Berembe ntan naq ndeq kene la ilaha illallah pelungguh. Langsung niki ditolong oleh Allah Subhanahu. Aneh, mudah-mudahan jemaah sekalian nggih. Nah, itulah pentingnya yang namanya wirid. Maka tadi istiqomah. Jadikan ketaufikan itu. Maka kita diminta jemaah sekalian untuk memohon taufik kepada Allah Subhanahu wa Taala. Baruq niki mohon hidayah. Mun mohon hidayah kan ihdinas siratal mustaqim. Mohon taufik. Dendeq bae lupaq sendeq teman zikir sehingga sholat. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Adeq taq tekican istiqomah siq Allah Subhanahu wa Taala. Jangan ketinggalin dunia niki, tiang pelinggih istiqomah. Istiqomah dalam ngaji, ndeq muah adeq inaq pokok naran minggu, adeq menget bae aran ponani. Ampure. Cuma napal siq inaq badan ni, wah, ndeq mun tiang nulang ahli. Ampure, Tuan Guru. Pelungguh saq bilang minggu. Berarti lemaq wah taq bewirid siq pengajian. Wah jari amalan khusus pelungguh. Dakaq-dakaq muangkah tao lumbar ngaji, masih terekeng pahalen siq Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dakaq menike, araq nike kan inaq nggih, andim dia lumbar ketuan batur. Melalu aken. Pasti. Subhanallah. Itulah bagian dari entan pade saling seneng, pade saling periak aja, ba. Ya Allah, ya Allah, ya Karim. Leq dunie bareng tetep lalo ngaji, naq. Insya Allah leq akhirat lemaq begelok. Bini ngiring, ya Allah. Kance batur sakance bareng di dunie niki. Alhamdulillah, ya Allah, jemaah sekalian. Jadi itulah pentingnya yang namanya taufik. Maka harus minta niki. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadat. Allahumma shalli ala Muhammad. Ye penting doang niki, hidayah penting, taufik penting. Laguq wah saq tekican taat siq Allah Taala, adin istiqomah dalam taat, maka dibutuhkanlah yang namanya taufik. Subhanallah. Kekuatan dari Allah. Dengan saq tekican taufik oleh Allah, jemaah sekalian, iring. Hamba-hamba Allah yang diberikan taufik oleh Allah, demen selesai ibadah inaq, demen inggas assalamualaikum, assalamualaikum, pasti naq ucap kene alhamdulillahi rabbil. Demen selesai zikir baru alhamdulillah. Sai icat kekuatan ane? Allah. Ndeq temerase tiang pelinggih niki lebih. Nggih. Sengaq meniki jemaah, kadang-kadang juga dalam taat itu tadi banyak ujiannya. Banyak ujiannya. Lari mah tetep ngaji pelungguh. Mem is-isan batur handi wah ngaji. Kan merase lebih leq nie nike. Mutah merase lebih leq nie. Berarti ndeq naraq pahale, jemaah sekalian. Subhanallah. Kita harus merasakan bahwa ibadah kita itu karena ditolong Allah. Maka kita harus berucap, "Alhamdulillah." Demen selesai baca selawat, inaq, baru taq, pire taq aturin, 400, langsung, "Alhamdulillah." Karena maraq niki jemaah iling. Araq sopoq sahabat bertanya niki jemaah sekalian. Unin beketuan meniki. Nunasang niki Tuan Guru, unin. Ya Allah, lueq laloq gaweq ke dose. Oleq ke baleg jengke mangkin nindik wah mentelah aran gaweq dose. Ye unin nunasang. Muq berembe kire-kire araq kenoh jalan kaq teterimaq tobat siq Allah Taala. Padahal lueq Tuan Guru ulama lain nunasan, ndeq naraq kene bau. Ah, kamu jape, ndeq bau. Menolak. Ndeq naraq kene, tuang lain. Malah unin tekene siq ulama. Muni dateng leq sopoq ulama niki, napi jawaban? Sampai. Bahkan dalam riwayat itu kan dia sampai kepada Rabi'ah Al-Adawiyah. Wali yang wanita niku. Wali perempuan yang namanya Rabi'ah Al-Adawiyah. Dia nanya di sana. Nunasan, ceritang mantan gaweq dose. Milin tulak juk Allah, bau kene terima. Napi basen Rabi'ah? Coba niki iling jemaah sekalian. Basen Rabi'ah, "Eh, panjak Allah." Unin tekene, baru apa ketuan nike? Lamun tekican biwih tiu ucap astagfirullahalazim, niscaya Allah mengampunimu. Nah, nike kemuraq pengampunan Allah, jemaah sekalian. Berarti karena dia mampu mengucap istighfar, hakikatnya Allah telah mengampuni. Allahumma shalli. Maka disebutkan, sesungguhnya pengampunan Allah itu mendahului dari istighfar hamba. Tiang ngoneq kerenung nike sana. Ya Allah, napi makne? Maknanya apa? Lamun naq kayun ampunan panjak nike, dibuatlah mulutnya mengucap astagfirullahalazim oleh Allah. Subhanallah. Itulah cintanya Allah kepada hambanya. Sepanjang matahari belum di sebelah barat, sepanjang tiang pelinggih belum yang namanya jaza, hanya ke innalillah, masih naq teterimaq tobat panjak nike, berembe-rembe kebeleq dose wan. Ane nikilah innallaha ghafurur. Itulah pengampunan. Angkaq maraq baruq niki atur. Lamun sanggup biwih niki masih ucap dengan la ilaha illallah, berarti masih ada kecintaan Allah, masih ada hidayah Allah, masih ada taufik Allah dalam hati hamba itu. Alhamdulillah. Angkaq sebilang selesai ibadah jaq inaq aruan be berucap kena alhamdulillah. Aruan. Misal dateng baim kelemaq inaq, "Pak, apu endeng jari sangu ke kelalu sekolah." Ganggam-ganggam entaoq mamaq ternyata araq kepeng 1000. Wah, gam, baim kalam ni. Dia memang beng langsung side ucap alham. Saq ican lalo, oloq lalo kepeng ngilik kantong, padahal rumah pikiran baim dateng. Lamun nanti karena Allah, pirang tak tahu bebeng jamaah sekalian ni. Allah, itulah jamaah sekalian. Jadi bagian dari taufiknya Allah Subhanahu wa Taala bahwa hamba itu selalu dipimpin, selalu dibimbing untuk menuju taat kepada Allah Subhanahu. Inilah jamaah sekalian yang namanya taufik. Angkaq entan tejelasan leq contoh taufik ni dalam Quran, dalam ayat niki nggih. Setui jatin dengan saq bekejuhan kance seninen kance semamen. Ya tecontoh leq niki. Lamun naq tekican taufik siq Allah, niscaya nie an solah malik kance senine. Kan ini niki wantaq baruq bekejuhan, bepalengan, besilian, mubareh mensaq. Saling senyum besok. Sai nike, itulah taufik Allah Subhanahu. Ini rubah keadaan panjak jamaah sekalian. Ndeq mungkin naq meriq sepanjang. Nggih, barang nike lah. Angkaq awinan nike tiang matur, niki eling jamaah, atur tiang niki. Silaq jamaah sekalian, kita pandang diri kita dengan kekurangan, dengan ketiadaan, dengan penuh dosa. Pandanglah orang lain dengan kelebihan. Niscaya tiang pelinggih miaq hormat kance batur. Laguq lamun tiang pelinggih pandang dirimu dengan kesempurnaan, insya Allah ndeq taq iniq ya hormat pade batur. Nggih, eling, ye napa ndeq? Biase dengan saq paran diri lebih nike, wah, saq lain ruen tebeng, lain ruen tandang. Maaf jelo. Lamun dengan saq biase-biase, jaq biase, wah. Ndeq naq mulie laloq lantaran naq tesalaman, maaf jelo. Lah, ampure, tiang tokol niki ndeq karena mulie. Karena kebetulan, jemaah, kebetulan. Tiang tundang, andeq tundang, ndeq mungkin. Maksud tiang, ini doen pelungguh sami lebih makbul daripada yang berada di depan, jamaah sekalian. Sehingga dengan saq berada leq julu, dendeq bae merase diriq lebih kebanding kance jamaah. Inget niki jamaah sekalian. Barulah akan terjadi yang namanya tiang pelinggih saling hormat dengan teman, saling hormat dengan keluarga, saling hormat dengan anak jari. Laguq lamun ndeq menike jaq terlalu tuah ite, aparan ite doang paling top. Nggih, sehingga dengan lain ndeq naraq tata aji jari. Astagfirullahalazim. Ya Allah, jemaah sekalian. Nah, itulah bagian dari taufik Allah. Pada baruq niki atur. Lamun ndeq karena taufik Allah, dengan saq bekejuh kance senine nike, niscaya pade saling dendam. Laguq silaq juluq mengkance senine semamen kan jarang amare nike. Dagang naq berembe entah saling salahan mangkin, bareh pasti maq lalu pinaqan kupi nah. Kemben kewajiban. Gerah naq gare-gare meno mun ndeq kapase pinaqan. Eh, ndeq mungkin. Mun ndeq maq perian pananak mendah, kan ndeq mungkin. Tapi itulah yang namanya taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasih sayang yang terjadi, jamaah sekalian. Nah, itulah jadi makna taufik. Sekali lagi, tiang ulang, yang namanya taufik itu kekuatan pertolongan Allah agar hamba itu bisa istiqomah dalam taat. Bisa istiqomah dalam taat. Bisa istiqomah dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kekuatan dari Allah. Makanya kita harus merasa minallah, dari Allah, ilallah, kepada Allah, lillah, karena Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari Allah. Kita ini dari Allah. Kamu gawe-gawe napi pegawean bagus, pegawean semuanya dari Allah. Kekuatannya datang dari Allah. Sehingga ndeq taq wah merasa tiang pelinggih niki lebih dalam taat bandingan kance batur saq lainne. Karena sungguhnya kita beribadah taat pun karena pertolongan. Niki jamaah sekalian. Kemudian tadi, ilallah, kepada Allah. Ibadah yang kita lakukan adalah untuk tujuan kita adalah. Kemudian lillah, adin tujuan kita adalah karena Allah. Nike ampun mauq pahale ya. Memaq karena me besaing-saing kance batur jaq ndeq nini. Laguq karena Allah, dan ibadah yang karena Allah lah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq bedoe perasaan maraq baruq saq ini tulakan maraq baruq nike, itulah orang yang mendapat taufiknya Allah. Yang merasakan taufik, yang diberikan taufik, kekuatan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang namanya taufik. Nah, selanjutnya, yang terakhir, jamaah sekalian, namanya inayah. In, in, inayah, in, in, inayah itu artinya apa? Pertolongan Allah. Inayah. Maka lihat, Al-Quran bunyinya begini, jemaah sekalian. "Wasta'inu bis sabri was shalah." Minta tolonglah, ista'in, minta tolonglah. Sita ending tolong juga lah napi, as-sabri, sabar. Saq kedue napi? Was shalah, sholat. Jemaah sekalian, sita tunas tolong juga Allah adalah sabar dan sholat. Di dalam ayat lain tersebutan, "Innallaha ma'as sabirin." Sungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Kembe nampun sabar sinte bekancaq, jemaah sekalian. Wasta'in, minta tolonglah. Dengan apa? As-sabri. Jemaah sekalian, iling. Dakaq mesaq kene yaq lalo solat, inaq. Ye berat apa ndeq? Ye berat. Malik nak lemaq, mben peteng, mben ngandut. Berat. Mben telih. Laguq lamun tiang pelinggih niki ditolong oleh Allah, ndeq naraq berat, ndeq naraq idam telih. Laguq nikmat yang terjadi lamun tiang pelinggih niki ista'in, ditolong. Nah, ini ista'in, ditolong. Orang yang ditolong itulah yang diberikan kesabaran oleh Allah. Karena dia diberikan kesabaran, maka dia dapat mengerjakan sholat. Allah. Jadi dulu, paling dulu napa? Pertolongan Allah dulu. Dia ditolong Allah sehingga bisa sabar. Setelah dia sabar, maka as-sholat. Minta tolong kepada Allah dengan sabar dan Allahumma sholli ala. Ayat itu diawali dengan wa aqimus sholata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Baru wasta'inu bis sabri was shalah fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Subhanallah. Mari kita renungkan ayat ini, jemaah sekalian. Pertama, ayatnya bunyi, dirikan sholah, wa aqimus sholah, dirikan sholah, wa atuz zakah, bayar zakat, warka'u ma'ar raki'in, rukuklah kamu bersama orang yang rukuk. Kemudian perintahnya, ata'murunan nasa bil bir, mengapa kamu mengajak manusia kepada ketaatan? Beriraq kene pataek juk masjid, beriraq sholat berjamaah, laguq kamu ndeq mauq taek, manik Allah Ta'ala. Wa tansawna anfusakum, padahal kamu melupakan dirimu. Ya beriraq doang niki jaq, laguq nie jaq ndeq taek mekelar jari. Peraye, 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 di nabi dengan taek montor, nie ndot ni cakre. Maka lari. Laguq lamun dengan saq berembing petunjuk jantik. Pade taek, uni laguq nie wah tatu masjid taq. Pade taek. Berarti periuk tu jadi. Pade berarti nie saq mauq tiraq kance ite. Lamun kerne jantin kene pade taek. Taek, taek. Atau beraye, beraye. Ah, iye ni nak jago, jago, jago. Astagfirullahaladzim. Pejorak jadi. Jamaah sekalian, kembali ke tadi nike. Nah, itulah jamaah sekalian, iling baruq atur nike bahwa kamu beriraq, kamu suruq dengan taat juk Allah, ata'murunan nasa bil bir. Kamu mengajak orang kepada kebaikan. Wa tansauna anfusakum. Padahal kamu melupakan dirimu sendiri. Wa antum tatlunal kitab, padahal kamu baca kitab, kamu tahu kitab. Afala ta'qilun? Mengapa kamu tidak fikirkan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, barulah datang perintah yang tadi. Wasta'inu bis sabri was salat. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Jamaah sekalian, iling. Lamun tiang pelinggih niki yang keterima musibah inaq, juluan tan salat hajat araq-araq due rakaat. Yang tebing jalan keluar siq Allah. Pokok tuah angkat timer wudu, angkat timer besolat hajat, pasti entah tetunjukan jalan saq solah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq boye maq pikiran sembahyang, masih jumpa nyenak. Bingung tu. Tejawab menantu biase tengah malem ni. Mulai nanoh. Dia naraq sai tie, nyempat dulu bungkus. Ya Allah, ya Karim. Padahal menantu tu. Ah, ni neneq kaji masuk. Ai, ane iye wani ke inaq aku ane. Ndeq perilang. Allah saudara. Baru nike maksud baru inaq. Lamun kan diterima musibah. Ibu-ibu. Misal niki mauq cerite kene. Nutur betok beraye dulu. Pak Haji. Ceritaan beraye Pak Haji nutur tentang. Engkah tadi pikiran. Langsung sembahyang due rakaat. Ya Allah, jaga gamaq semame, pendidik gamaq bing sini malik. Salat hajat langsung. Lamun menyempati dia inaq, iya saya noaq dengan mame. Sayang. Sayang kesempatan, sayang kah misalnya. Laguq tiang menurut. Enggak ngambur. Ndeq tebing ganti silaturahmi, santai sigang. Kakak iya minta. Alhamdulillah, santai sigang. Allah, laguq maksud baru itulah namanya musibah. Nggih. Namanya musibah tadi, maka segeralah as-shalah. Salat due rakaat, salat hajat. Usalli sunnatal hajati rak'ataini lillahi ta'ala. Terus main sunat hajat due rakaat karena Allah. Terus rukuk sujud inaq dia minggat nunas, ya Allah. Jaga gamaq semame, kami mani dia mari merotek-rotek. Apa namanya kemas? Ya, laguq boye bari diman dateng semame. Watak sadangan. Diman dateng keluarga maju dulu dia mulai bapak. Diman dengan apa harus menukun watak sumpah senang. Berembe tadi tulak no koyak beraye jadi. Astagfirullahaladzim. Nah, nike baru sama konsultan, baru minta tolong. Maka minta tolonglah dengan sabar dan sholat. Laguq penjelasan ayat selanjutnya. Fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Subhanallah. Saq ni baru ni saq ini tulung kadu sabar dan sholat no paling berat manik Allah. Fa innaha lakabiratun, sungguhnya ia yang perbuatan yang tadi itu kabirah, teramat berat. Illa 'alal khashi'in, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk, yang ikhlas semata-mata karena Allah. Ane maraq niki. Baru tertolong siq Allah. Terus sekalian. Maka minta tolong. Minta tolongnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sekalian, adil setiap keadaan tiang pelinggih niki, dendeq bae pejuluq isiq saq teparan aran suuzon. Iya toh, tak kurang ibu-ibu ni maaf, bae bapak-bapak pada endah. Nggih. Dendeq pejuluq siq suuzon. Ya Allah. Nggih. Laguq ni maraq baruq, ndeqman bagus penukur semame, wantaq mele pelewas, wantaq mele sumpaq senaq. Kaji coba husnuzon. Demen dateng semame besalam, solah, silaq kakaq, medaran, niki wah jari. Kah mele lalo ke Idul Fitri niki. Coba, iya ruang. Ruang mele aja. Ya Allah, ya kan. Iya, pembantu. Jadi berembe tanda ini mau niki. Berembe tanda ini mau. Padahal baru nike ini turun dari Allah. Baru teparan aran husnuzon. Dendeq mulai siq suuzon. Yang namanya suuzon itu pokok maraq baru ntan matur. Ndeq naraq solah ntan pandang dengan, gitu. Semame masih bepandang lagi. Lengi dong ntan pandang dengan yang betul lagi jadi semame. Iya, nang buruk sangka, suuzon. Nggih, anak lalo kedek. Araq doang tan, keratik-ratik runtuh, pokok. Coba husnuzon, oh, anak kok lalo ngaji. Seremok-seremok dulu, padahal dia lalo ngaji. Laguq itu husnuzon, ngoneq-ngoneq dia langkah, dia lalo kedek, lalo ngaji, dia lalo. Coba niki husnuzon, berbaik sangka. Karena dalam hadis qudsi itu disebutkan, "Innallaha fi zannil abdi." Allah. Sesungguhnya Allah berada di atas sangka hambanya. Tapi yang melinggih di rumah ini husnuzon, suuzon doang. Berembe tanda ya Allah. Gak mungkin ya ubah niki. Husnuzon. Husnuzon apa nih soalnya Allah. Baik sangka kepada Allah, baik sangka ojok semame, baik sangka ojok batur. Insya Allah tenang irup ini. Tenang irup. Nggih, anu tak ngebang. Jadi itulah husnuzon. Awali pagimu dengan husnuzon. Akhiri malammu dengan husnuzon. Ni dia ni om anu dia semalam kemalam suuzon pun. Ni bela itu nyangkok-nyangkok. Nenek kali. Suuzon nang aran itu. Nggih. Usaha mangkin jaq adeq husnuzon. Adeq setijan balasan saq bagus siq Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah sekalian, nah, mumbi ruen tande dengan saq tebeng taufik siq Allah niki araq telu, jamaah sekalian, niki eling gati. Dia penutup niki. Subhanallah. Mbe ruen tande dengan saq tebeng taufik siq Allah Subhanahu wa Taala niki? Pertama, jamaah sekalian, dia senantiasa dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Ringan beramal taat. Niki yang pertama. Ringan untuk melakukan taat, berarti nie wah mauq taufik. Baru-baru tak matur. Ane nanti taek baru itu perasa ni diri nangkaq ki lalu ndeq. Berarti nie wah ringan taat. Sa nomor dua, selalu istiqomah dalam ketaatan. Istiqomah dalam ketaatan. Jadi baru niki sa pertama, ringan melaksanakan taat. Nomor dua, selalu istiqomah dalam taat. Nah, terakhir, jamaah sekalian, mule naq seneng gati, mule naq tiraq lalo ngaji. Semangat menuntut ilmu. Aneh. Wah, araq insya Allah ibu-ibu niki. Menaq ni lalo ngaji, ja pasti naq saling ketuan. Be datang naq kata, nanya ni lalo. Araq tadi. Niki ya sekalian. Jari niki saq telu niki mudahan araq di diri kami niki. Ringan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, selalu istiqomah dalam taat, saq terakhir adeq seneng tiraq lalo.